Tere päevast siit Rahumäe põhikoolist. Meile tehti meeldiv ettepanek tutvustada Lahed Aisa konkursi tööd, milleks oli videofilm Oodates teda. Kuidas me aga selle videofilmini jõudsime, sellest annabki meie tänane veebiseminar ülevaate. Mina, eesti keele ja kirjanduse õpetaja, teen väga lühikese sissejuhatuse, sest kõik sai alguse ärkamisajast, aga seminari põhiesinejad ja põhitegelased on 9. A-klassi tüdrukud. Nimetan nad siin kohal ära ka Kadri Vagiström, Kelli Tilga, Kirke Volmer, Merili Laur. Nagu ma siis ütlesin, kõik sai alguse ärkamisajast. Olime jõudnud kirjanduse tunnis oma teemadega ärkamisaja käsitlemiseni. On ju tegemist perioodiga, mis on meile ülimalt tähelepanu väärne. Meie kultuurielus, meie vaimuelus, meie ajaloos. Ja sellest johtuvalt on mul alati soov äratada õpilastest vaimustust. Selle vaimustusrikka ärkamisaja vastu. Ja, aga kuidas seda teha? Võimalusi on mitmeid. Kuidas kauge aeg tuua noore inimeseni? Alustasime üsna traditsiooniliselt. Vestlesime. Õpilased mõtestasid lahti enda jaoks mõiste ärkamisaeg. Lugesime, joonistasime ajatelge, et tekiks ajaline mõõde. Ja loomulikult oli kogu aeg soov neid noori inimesi viia tähtsate tegelaste juurde võimalikult lähedale neile. Selleks otsisime infot kirjandusfiguuride kohta ja koostasime selle info põhjal, mida me siis otsisime. Küll interneti kaudu, küll paperkandjalt, koostasime paarist töönast endi materjali ärkamisaja suurkujudest ja olulistest sündmustest. Sellest tuleb ka tüdrukutel hiljem natukene juttu. Olles materjaliga piisavalt juba tutvunud, tekkis küsimus, kuidas äratada noortes austust möödunu vastu. Selleks pidasime sütitavaid kõnesid teemal eestlane olla nuhke ja hea. Samuti nendest kõnedest räägivad siis tüdrukud hiljem. Ja alati jõuame tulemuseni, parema tulemuseni, kui me teeme seda loovalt, suhtume töösse loovalt. Koostasime luulepõimiku Isamaa Eesti kirjanike loomingus. Korraldasime ärkamisaja kirjandusfiguuride fotonäituse. See fotonäitus kujunes päris meeleolukaks. Õpilased olid oma fotode alla kirjutanud päris vappaid allkirju. Mõned näited siin, näiteks Kristjan Jaak Petersoni foto allkirjaks oli siis ärkamisaja algus põuetaskus. Liidia Koidula fotole oli allkirjaks pandud luule, karjäär silmapiiril ja Karl Robert Jakobsonile oli pandud allkirjaks näiteks ärkab ajakirjanik ja nii edasi ja nii edasi. Kreutzwald oli Kalevipoja vanaisa, et päris meeleolukas ja õpilased siis tutvustasid oma fotonäitust, avasid fotonäituse. Päris huvitavaks ja loominguliseks kujunes ka kujutusruumi loomine, kus õpilased kujutasid ette, et nad kohtusid Kristjan Jaak Petersoniga. Said talle siis küsimusi esitada ja ise vastasid ka, et mida võis siis Kristjan Jaak meile vastata. Meie suur töö oli videofilmi ettevalmistus Viidia Koidula ja Juhan Liivi loomingust kantuna. Kasutasime ära olemasolevaid digipädevusi, milleks on eelkõige ikka infootsin internetist, videosalvestamine ja monteerimine, fotomaterjali printimine fotonäituseks ja nii edasi, digitaalne arengumapp, millest tuleb hiljem juttu,
ja PowerPoint esitlus, mis saatis siis näiteks kõnede pidamist. Ja öelda kokkuvõtteks. Mina olen igal juhul tehtu üle väga rõõmus ja kui õpetaja loeb selliseid sõnu tüdrukute kokkuvõttest, me oleme õnnelikud, et me oleme just need, kes me oleme õnnelikud, et oleme eestlased, mida siis õpetaja veel võiks soovida ja tahta sellise toreda kokkuvõtteks. Edasi tahaks kindlasti tänada kõiki 9. klassi õpilasi, kes olid tubid ja kõiki oma häid kolleege, kes alati olid hea nõu ja jõuga ja ideedega abiks. Minu poolt ja nüüd jätkavadki tüdrukud, kes siis räägivad lähemalt, kuidas sündis videofilm oodates teda ja võib-olla ühteist veel. Aitäh minu poolt praegu. Mina olen siis üks videofilmi oodates teda autoritest, Merili Laue. Nii, siin oleme siis meie kooli ees, vasakult siis mina, Kelli, Kirke ja Kadri. Mina olen Kirke ja soovin teile rääkida sellest, kus kõik alguse sai. Algselt ei olnud meil üldse aimugi sellest, mis meid ees ootamas on. Hakkasime kirjanduse tunnis õppima ärkamisaega, käsitlesime sellega seotud tegelasi. Võime ülesandeks koostada stendi materjali ärkamisaja kohta, mis sisaldas nii fotomaterjali kui ka ajatelge. Ja siin mõned näited. Järjel õpetajal varuks meile veel üks ülesanne, koostada videofilm Liidia Koidula ja Juhan Liivi Luulest. See nõudis meilt tõsisemat süvenemist ajastusse ja kohanemist eelseisva töösuhtes. Hakkasime uurima luuletusi ja mõtlema, milline võiks olla meie filmi stsenaarium. Oleme alati soovinud oma kodutöid teha põhjalikult ja mitte sellise suhtumisega, et saaks kaelast ära. Olime esimesest hetkest kindlad, et soovime kindlasti selle töö siduda muusikaga. Muusika on meile kõigile südamelähedane ja me armastame seda väga. Kõiki tugevalt olen seotud sellega mina. Ma olen 8 aastat õppinud muusikakoolis klaverit ning otsustasime, et rakendame minu oskusiga filmis. Muusikaga tahtsime ka välja tuua seda, et muusika seob väga palju inimesi luulega. Paljud võib-olla konkreetselt luuletusena konkreetselt ei tea, aga lauluna on see kõigile tuttav. See on ju tegelikult tore, et luulele kirjutatakse 5 ja tehakse sellest laul. Laul saab tuntuks ja nii toob see ka luule inimesele lähemale. Ja me ei saa ise tihti võib-olla arugi, kui lähedaselt oleme oma kultuuri ja ärkamisaegsete luuletuste ning lauludega hingeliselt tegelikult seotud. Teine teema, mida seminaril kindlasti käsitleda soovisime, oli see, et kui oluline on haridus meie jaoks. Hindame väga seda õigust ja kohustust, mis meile Eesti Vabariigi kodanikuna sündides pandud on. Õigus ja kohustus saada haridust on hea kohustus. Paljudes riikides ei ole lastel õigust ega võimalust saada haridust. See on meeletult kurb. Kõik, mida me praegu koolipingis õpime ja millega end harime, paneb alustala kogu meie elule. See määrab, kui haritud inimesed meist saavad ja see määrab meie tulevikku. Mina julgeksin öelda, et see määrab kõik. Pingutame väga heade tulemuste nimel, et olla ise enda üle uhked. Et meie vanemad ja õpetajad saaksid olla meie üle uhked. Õpetajate hoolivus on õppimise juures tohutult oluline. Õpetaja on kuri endasse tõmbunud ning ei ole valmis lastega sõbraliku koostööd tegema, siis ei ole ka lapsed motiveeritud õppima. Lapsi motiveerib, kui neid kiidetakse. Vanemate toetus on väga oluline. See on tähtis, kui mõistetakse, et sul on oma tee käia ja sind armastatakse, tingimusteta olenemata tehtud valikutest. Kindlasti on ka see väide õige, et hinded motiveerivad meid õppima. Kellel ei meeldik see kooli logides näha seal järjekordset viit. Samas on ka hinnetel halbu külgi.
Näiteks see, et kui õpilane saab kahe, siis pruugib tal tuju ja motivatsioon nii alla minna, et ta annabki alla ja ei viitsigi enam edasi pingutada. Ja siit edasi jätkab Kadri. Tere, minu nimi on Kadri. Siis... Vandus tekis väike probleem, aga nüüd on kõik korras. Nii. Mina siis räägin, kuidas tekis üldse videofilmi Susi. Kõigepealt hakkasime me siis ideid otsima ning tutvusime Liide Koiduna ja Juhan Liivi loominguga, et teaksime üldse, millest luuletajad oma loomingus räägivad. Soovisime teha filmi, mille kogu sisu oleks ette kantud vaid luulena. Võime kindlalt väita, et lihtne see polnud. Pidime kogu töö käigus läbi lugema mitmeid ja mitmeid erinevaid luuletusi ja leidma neist ühise mõtte. Oli soov teha midagi ajastutruud ja huvitavat nii meile endile kui ka vaatajatele. No, mul on ka vägagi ajalooline maakodu, Eesti aegne vana talumaja. Olime kindlad, et see on just õige koht meie filmisündmustiku jaoks. Vaadates läbi endi, meie vanemate, isegi vanavanemate kapid, leidsime palju riideid ja esemeid, mille abil muuta filmi veel rohkemgi ajastutruumaks. Soovisime teha midagi, mis ühest küljest tutvustaks ärkamisaegselt meeleolu ja eluolu, kuid samas, et ka noor inimene, kes muidu võib-olla pole ajaloost nii huvitatud, vaataks seda filmi huviga. Kuna me kõik oleme iseloomult kui ka oskustelt väga erinevad, soovisime kõik oma oskusi maksimaalselt ära kasutada. Teofilm ja ka arengumapp olid asjad, mille puhul saime tööülesanded just nii ära jagada, et iga üks saaks teha seda, mida ta kõige paremini oskab. Olemus ise näitab, et kui osata ära kasutada olemasolevaid ressursse võimalikult palju, on saavutatud vägagi professionaalne. Siline nägi siis väljavõttepäev. Võtsime ühe päeva jaanuari kuu nädalavahetusest, et videot filmida. Reedel, 23. jaanuari, käisime Nõmme muusikakoolis, et filmida üles video muusikalis osi. Seal salvestasime ära video alguses kõlava loo ning ka video lõpus kuuldava loo. Laupäeval, 24. jaanuaril, alustasime oma võttepäeva kell 11 sõiduga Tallinnast Kurtnasse, Saia Tallu. Keskkond koosnes neljast inimesest plus autojuht. Peale poole tunnis sõitu jõudsime kohale retrohõngulisse vanasse talumajja. Tõtteid alustada tuli tal läbi tühjana seisnud elumaja soojaks kütta. Ning võtetega saime alustada umbes kell 1 paiku, kuid enne seda tuli veel välja valida sobivad võttekohad ja ajastukohased riided. Eest võeti välja isegi Eesti lipp ja künna jalgi pandi lauale. Vaikadeks olid nii sise kui ka välisruumid. Peale rohket filmimist oli aeg veel suurema töö jaoks, monteerimiseks. Kui klipid ära filmitud, luuletused sisse loetud ja muusika välja valitud, oligi vaid monteerimine alles jäänud. Monteerimise peale kulus peaaegu, et 5 tundi. Küll ei teinud me seda järjest, vaid ikka üks päev natukene ja siis veel teine päev. Ja 27. jaanuariks oli videofilm valmis. 28. jaanuaril esitasime me loovtööne tehtud videofilme ära ka kirjanduse tunnis ning saime kõik omale viied. Ja nüüd jätkab siis Kadri. Mina olen siis Kadri. Meie siis igaüks rakendasime oma töösse midagi, mida meie ei saa oskunud teha. Igal ühel oli oma suur panus töösse. Kirke siis panustas, pidas oma muusikaliste oskustega ehk klaverimängu ja laulmisega, millega siis meie video algas. Laulmide kirke video alguses esitab on kodu, Liidekoidulalt. Pelli panustas videosse moe poolelt. Ta vaatas, et videos olevad riided oleksid sobivad ja oleksid ajastud ruud, ning panus meile ka patsid. Merili panustas videosse oma oskustega videoalal, ehk siis Merili filmis video pani selle kokku. Mina siis panustasin videosse kirjaliku osaga
ehk tegin digitaalse arengumappi ja koostasin slideshow. Milline võiks olla idea tulevik meie alust? Ma arvan, et tulevikus võiksid õpetajad kindlasti kasutada seda videote õppematerjalina, tutvustamaks noortele samal ajal nii luulet kui ka ajalugu, näitamaks, milline elu oli aastased tagasi. Samuti võiks see video olla eeskujuks sellele, mida tegelikult noored suudavad teha ja millega me hakkama võime saada. Ja ma loodan väga, et tänu videofilmi oodates teda vaatamise ja valmimise protsessi lugemise järgselt tekib noortel huvi nii kirjanduse kui meie ajaloo vastu. Milline oli siis tagasiside? Tagasisidet video kohta saime me nii oma õpetajalt, klassikaaslastelt, perekonnalt kui ka tuttavatelt ning hiljem ka õpetajatelt teist eri paikadest. Esimest korda oma videot klassile näidata said nii mõnadki video lõppedes mõttesse. Tagasiside oli vägagi positiivne ning oli tore näha, et meie saavutatud teistele korda läheb. Videot nähes oli meie emade lõpetaja väga liigutatud ja poetas pisaragi. Vanemad olid ja on meie tehtud töö üle väga uhked. Ka sõbrad ja tuttavad olid videot vaadates positiivselt meelestatud ja neile meeldis video väga. Nii-öelda kirs meie torti peal oli võitkonkurssil Lahesil 2014-2015. Videole andis oma kommentaariga tuntud operaator vabastaja Mait Mäekivi. Videot kommenteeris ta järgmiselt. Video oli hea rütmiga monteeritud, hea visuaalse lahendusega. Kostüüm ja interjöör mängisid videoga hästi kaasa. Mina olen siis Kelli Tilga. Ja kõigepealt räägin sellest, mida me tööst õppisime. Me õppisime kindlasti oma aega paremini planeerima. Pidime ju tähtaegadest kinni pidama ja tööd õigeaegselt esitama. Kindlasti õppisime veel omavahel paremini suhtlema, ideid jagama ja ideid ühendama. Muidugi ei puudunud ka väiksed tülid, kuid nende abil saavutasime parema meeskonna tööoskuse. Õppisime üksteist motiveerima ja toetama. Kui oli probleeme, siis lahendasime need üheskoos. Omandasime ka parema esinemisoskuse. Pidime ju esitlema oma tööd konkursil Laheasi. Õppisime end paremini väljendama ja oma rõõme ning emotsioone jagama. Kui oleme noored neiud, siis tekib ikka lahkelised ja arusaamatusi, kuna igal ühel on oma arvamus ja seisukoht, mida tuleb kindlasti kaitsta. Nii õppisime ka probleeme lahendama ja väitlema. Töökäigus tuli ka palju kirjutamist ette ja sellega arendasime ka oma õigekirja oskust. Töö tegemine oli igati kasulik ja arendav. Mis valmis kogu tööprotsessi käigus? Kõigepealt käsitlesime ärkamisaega ja koostasime teema kohta stendimaterjali, mille peal on ajatelg ja pildid ning informatsioon erinevate ärkamisajaga seotud tegelaste kohta. Seejärel kirjutasime ja esitasime kõne teemal Eestlane olla on uhke ja hea ning need me loeme ka pärast ette. Meile meeldis kirjutada seda kõnet, kuna teema oli kohane ja oluline. Esitlesime neid kõnesid ka klassi ees ja nii mõnedki jäid sügavalt mõttesse. Õpetaja poetas pisaragi. Sama emotsioon oli ka videofilmi esitledes. Videofilmi tegemine oli kõige huvitavam ja põnevam. Seoses konkursi Laheasi võitmisega pidime ka koostama digitaalse arengumapi ja PowerPoint-esitusi. Ja nüüd ma loen ette minu ja Kirke koostatud kõne ja hiljem loeb Kirke ette Kadri ja Merili koostatud kõne. Lugupeetud kuulajad, me oleme eestlased ja võime seda uhkusega öelda. Me oleme küll väike riik, kuid meil on paljud, mis meie rahva suureks teeb. Meil on ilus emakeel. Eesti keelt kõneledes tunneme end uhkelt. Kahjuks aina rohkem noori jätab oma kodumaa maha, uskudes,
et ikka kusagil mujal on parem kui siin. Noored ei märka, kui palju vaeva on meie esivanemad selle riigi ülesehitamiseks näinud ning kui palju verd ja pisaraid on selle riigi hoidmiseks valatud. Me oleme end vabaks laulnud. Esimene üldlaulupidu toimus 1869. aastal ja laulupeo traditsioon kestab meil tänapäevani. Teistes lauluväljakul, kuulates neid laule, mida meie esivanemad on aastaid laulnud, vaevad viisid sügavale hinge ja tekitavad tunde, et uhke on olla eestlane. Iga 4 aasta tagant kogunevad 10 000 meist lauluväljakule, et kogeda võimast ühtekuuluvustunnet. Aga ütlevad laulusõnad Eesti muld ja Eesti süda, kes need jõuaks lahuta. Siis ei tohiks ka meie oma kodumaad jätta. Saaks oma ime ilusa isamaa põue ka viimsele unele heita. Meie, eestlased, muulustame ühtse terviku ja peame kokku hoidma. Hoiame Eestit, et ka tulevased põlved saaks oma isamaa üle uhked olla. Tänan! Mina esitan teile siis Meril ja Kadri koostatud kõne. Kallid kuulajad, oleme jõudnud hetke, mil oleme juba nii mõndagi saavutanud. Oleme näinud ning loodetavasti ka käinud ja osalenud mitmel laulu- ja tantsupeol. Oleme maailmas tuntud kui heal tasemel e-riik. Meil on rahvuslikud kultuuripärandid, mida on märgatud ka mujal maailmas. Meie oma Eesti suitsusaun ja vanalinn. Meil on ka mitmeid kuulsaid lauljaid, sportlasi ja heliloojaid. Meie ajalugu on eriline ning täis olulisi muutuseid ja otsuseid. Meid, põliseid eestlasi, on maailma mastaabis küll suhteliselt vähe, kuid oleme suutnud siiski hoida ühte, seista kõigile raskustele vastu üheskoos. Oleme suutnud säilitada väga paljudki, mille üle uhke olla. Me saame öelda, et oleme ühe väikese rahva kohta vägagi vastupidav meeskond. Oleme üheskoos palju edu saavutanud ja seda edu ka säilitanud. Nüüd ongi hetk, mil tuleb meil endil, noortel, võib isegi öelda, et tulevastel poliitikutel, arstidel, riigiteadlastel, seista Eesti rahva, kultuuri ja keele püsimise eest. Seisame üheskoos selle eest, mida oleme juba saavutanud ja mida veel hakkame saavutama, et saaksime ka edaspidi öelda. Eestlane olla on uhke ja hea. Ning siit antud linkidelt näete meie filmi. Ja teises lingis on meie digitaalne arengumapp, kust saate lugeda täpsemalt meie töö valmimise kohta. Ja ka slideshow on siin linkina olemas, millega me kaitsesime oma tööd Lahesi konkursil 2015. Ma räägin siis pisut ka sellest digitaalsest arengumapist, mille koostajaks olin siis mina. Kuna meil oli siis vaja, et videot ära saata, oli vaja teha digitaalne arengumap, jäi see töö siis minu peale. Selle jaoks otsisime me välja kõik vajalikud asjad. Panime kokku teksti ja ka otsisime välja luuled ning tegime siis kõik ühtselt koos tiimina. Seda tehes läks meil päris palju aega, sest et iga päev tuli teha natukene, kuna ühe korraga ei saanud kõike valmis teha. Ja me siis samhaaval hakkama teksti kokku panema. Esiteks siis üks osa, mis oli võttepäev, kuidas me seda tegime ja muu selline. Selle tegemine andis minule palju juurde, sest et ma ei ole varem teinud ühtegi sellist lehte ja see on väga hea kogemus, et teha neid uuesti. See mitte aeg umbes, kui ma võiks öelda 5 tundi või rohkem ja mäletan, et lõpetasin selle tööga umbes 11 õhtul, kui pidime juba selle töö ära saatma. Seega oli seda väga sisukas ja aeganõudev.
Kuna ma siis seda videot ka monteerisin, siis ma räägin natuke ka monteerimisest. Kokku oli see video päris pikk, et oli lausa 6 minutit ja seal oli hästi palju erinevaid kaadreid. Et seal oli osasid, mis oli filmitud toas, seal oli osasid, mis oli filmitud õues ja kõik tuli siis panna just sujuvalt kokku ja et ka inimesed saaksid pildina saaksid ka inimesed aru, millest me tahame rääkida ja mis on selle loo mõte siis. Seal oli veel lisaks ka selline probleem, et kuna oli kaade filmitud õues, siis pidi luuletuse veel peale lugema, mis oli ka siis oma ette töö ja võttis päris palju aega. Kõik luuletused saime väga hästi just koha peal sisse loetud, et ei tekiks muljet, et toimub siis vanas talumajas, aga tekst on kuskil Eesti tavalises toas sisse loetud, et just tekiks see tunne, et kõik on ehe ja õige. Kasutasime filmis ka taustamuusikat ning alguses on kuulda, kuidas siis Kirke mängib klaveril ka laulu. Et siis kohe kui video algab, on kuulda väga tuttavat viisi ning olen kindel, et nii mõnelegi inimesele on see lugu vägagi selge ja sõnadki tuttavad. Ja et see oli kindlasti üks viis, kuidas siis veel rohkem kasutada luulet ära oma videofilmis. Ma arvan, et see, kuidas me seda filmi tegime, andis meil hästi palju juurde ka monteerimise oskust, kindlasti meile kõigile. Sest et ei teinud seda ju mina üksi, vaid küsisin kogu aeg abi ja rääkisime oma vahel suhtlus toimus alati, et küsida, kas nüüd nii teeme või teisiti. Ning õnneks laabus meil koostöö väga hästi ja saime kõik probleemid lahendatud, mis tekkisid. Ja tuli valmis selline omamoodi film. Videofilm on siis mustvalge, et näidata, et isegi mustvalge pilt on võimeline rääkima nii suure ja nii sügava mõttelise loo. Et tihti peale ei peagi olema pilt värviline ja andma edasi. See on mõte, et siis värvide kaudu, vaid et mustvalge pilt annab just edasi sellist emotsiooni, sellist ootusemotsiooni. Ning võibolla tõmbab inimese veel rohkem videosse, et inimene leiaks sellest videost enda jaoks just midagi sellist, just sellist igatsuse tunnet, ootuse tunnet. Videofilm, mida vaadates, peab iga inimene mõtlema, mis on tema jaoks oluline selles videos, mida tema selles videos näeb, mis on see, mis on tema jaoks kõige lähedasem teema seal videos. Ma usun, et videofilmi on väga hea vaadata ka inimesel, kes ei käi enam koolis, kes ei õpi enam koolis sellist ajalugu, vaid ka inimesel, kes lihtsalt tunneb, et ta tahaks võtta elu kiire tempos siis vahelduse leida ja vaadata head ja rahulikku filmi, mille taustal siis saab oma mõtteid mõlgutada ja mõelda, kui oluline on siiski meie jaoks see, et meil oleks kedagi, keda alati oodata, kedagi, keda me alati avasüli vastu tahame võtta. Ja et toimuks ka suhtlemine oma vahel ja et oleks ka see rõõm, taas nägemise rõõm, mida siis ka video lõpus näha on. Et nii palju siis sellest video poolest. No, meil on ees nüüd linkid, millest saate veel lisa meie väikesele ülevaatele veebiseminari teemal laheda asja konkursi oodates teda videofilmi tutvustamine. Ka niisugune see meie esimene proovitivi sai veebiseminar. Tüdrukutele suur aitäh, te olete tublid. Kuulsite emade lõpetaja kipub pisaraid poetama, et ma siin lõpus siis ka pikalt enam ei räägi, äkki tuleb jälle pisar silmanurka. Olen väga õnnelik, et ma olen just nende tüdrukute õpetaja. Mul on olnud nendega väga meeldiv koostöö. Ja samuti tahan tänada kõiki, kes siis meie väikest veebiseminari täna jälgisid. Ilusat päeva!